Guapà, buon'igna, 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 buon'igna preziosa, a mira, mira mira che? sto grabando un video che piccolo mira, mira, mira uno che ha il più chitto il mio oggito è medio mira, mira che cosa più bella cosa più bella questo, c'era che cosa più bella cosa più bella che... mira che mi voz suona por di... mira un po' cosa ma tienda... molto linda... bonita... stando nada más que buscando la mano... buscando la caricia... vente aquí pequeño... vente... mira mira... tu te puedes creer que tu... tu una gata madre... mira mira... mira mira mira... mira que gatilla mira... no... quedate ahí chiqui... quedate ahí... mira... vente... quedate ahí... así... y así... donde va hippie... que te va... shhhh... preciosa... mi preciosita... e... salta... b ssi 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 Grazie.